Pawlpi mimal kim tungah Shalom nopna thupha hong tung kim ciat ta hen. Pasian hong ompihna sungah tukum adingin Pasian nasemte pahtawi ni i pawlpi bup in nuamtakin ah zang theih ahih manin ah hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Pasian hehpihna tawh Pasian in Harvest pawlpi ah Pasian a it mahmah pawlpi mite hong pia in, Pasian nasemte it in, Pasian nasemte a pahtawi nuam, itna a lak nuam pawlpi mite kong neih khak manun Pasian nasem sia siamahte tangin ah ka ki-angtanna uh le ka lungdamna uh pawlpi mite tungah hong gen nuam ung. Tua bek tham loin Pasian in ah a hun a hunin thupha hong pia in i pawlpi sungah ama nasem dingin ah Pasian ading a kipiakhia sia siamahte zong Topa in ah hong pia ahih manin ah i sia siamahte hangin Topa hehpihna phatin ah khatvei Topa tungah i lungdam kohna in khutte bengin Topa min phat khawm ni. A hun zui-in ko Pasian nasem teng i omna ka omna uh a kibat loh hangin Zoom na kah khawm thei zelin thu ngen khawmin Topa kammal sim khawmin pawlpi mite ading i pawlpi adingin ah thu na ngen khawmin Zoom na kah khawm thei zel hi ung. Khai le tuni-in Mate lian 26 a neu 6 panin ah 13na sung tha la khawm leng ka ut hi. Tua sungah Topa Jesu Bethany khua ah a na hawh laitakin Lazarus, Martha, Mary te inn ah na na tungin tua ah Mary in ama neih manpha mahmah sathau namtui tawh Topa Jesu lutung pan a sathau nilhsuk a, tua bek loin ah numeite i melhoihna sammamsak, kilsak, limtak a zep uh a sam uh ahi a manpha mahmah a sam tawh Topa Jesu tung pana a luangkhia sathau ama sam ngiat tawh zukin biakpiakna na pia in piakkhiatna a na lahna Lai Siangtho sungah kimukhia hi. Hih tungtawnin ah bang gen nuam i hiam cih leh Pasian adingah i piakkhiatna thu tawmkhat gen nuam hi hang. Nambat khat, piakkhiatna i neih theih nadingin ah itna kisam hi. Mary in Jesu it mahmah numei khat hi a, ama neih lian penpen a piakhia nu ahi hi. Jesu a inn ah a hawh lai-in a sanggamnu Martha tawh zinna na do uh a, Martha in a nek a dawn ding a buai laitakin Mary ahih leh Topa Jesu khephungah khuadak to-in Topa kha en to-in a thugen ngai-in om hi ciacin Topa tawh nuam a sa mahmah, Pasian a it mahmah, Jesu a it mahmah numei khat hi a, tua bek tham loin ah it lua ahih manin ah ama neih lian pen ahi sathau namtui a nilh Mary ahi hi. Tua Mary i sathau namtui nilh pen bangzah in manpha hiam cih leh tu laitak adingin US dollar 50,000 man tawh kikim ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na na gen hi. US dollar 50,000 pen ringgit bangzah hi ding a, Kawlgam sumin bangzah hi ding cih pen kituat thei hi. Tua zah a a manpha ama neih lian penpen tawh Topa Jesu sathau na nilh hi. Bang hangin hih ci bangin ah a neih lian penpen sathau namtui tawh Topa Jesu na nilh mawk hiam cih leh nambat khat itna a na neih man ahi hi. Itna i neih tak ciangin kipiakhia nuam bek hi. Itna i neih kei leh kipiakhia ngam lo hi. Itna i neih nak leh i neih manpha penpen zong a kipiakhia nuam ahi hi. Pasian in nang le kei hong it lua ahih manin amah in ama tapa Jesu khat bek a neih nang le kei ading hong piak pen Pasian in nang le kei hong it luat man ahi hi. Mary in Jesu tungah a manpha penpen pak namtui, sathau gim namtui a na nilhna a hang pen Jesu a na it luat man hi zen hi. A sanggampa Lazarus si-in ni li bang pha khinta, a cih nading thei lo in ah Jesu sam a, a kivui zawh ciang Jesu hong tung kik. Jesu hong tun tak ciangin ah a sanggampa uh Lazarus pen nungtasak kik hi. Tua ahih manin ah Mary in tua Jesu pen it semsem, it semsem ahih manin ah, amah in a piak theih ding khempeuh, a lungsim khempeuh tawh a na piakhia Mary ahi hi. Tuni-in i piakkhiatnate ah Pasian itna taktak i neih leh bek kipiakhia ngam ahi hi. I piakkhiatna, Pasian ading i piakna, Pasian nasemte tungah i piakkhiatna pen Pasian i it man i piakkhiatna hi ta hen. I thupha san nop man, i daupai nop man, i mapai nop man, i cidam nop man hi kei zaw hen la, tuni-in i piakkhiatna, pawlpi in i piakkhiatna, pawlpi ah i piakkhiatna, i sepkhiatna khempeuh Pasian i itna hanga i piakkhiatna ahi ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. It peuh le hang, phal peuh le piak ding om hi lo ahi hiam mate. Pasian i it nak le i piak ding hong om om lel ding hi. Pasian i it nak le Pasian mite i piakkhiat ding zong hong om om ding hi. Tuni-in Pasian nasemte tungah pawlpi in i piakkhiatnate, innkuan in i piakkhiatnate, mimal in i piakkhiatnate Pasian itna tawh i piakkhiat ahih manin Pasian in namtui sa hi. Nambat nihna, tua piakkhiatna, itna piakkhiatna ahih manin ah a manpha penpen Mary in na na pia ahi hi. A kizang thei lo, a min bek tawh a na pia hi loin, ama neih lian penpen a na pia ahi hi. Manpha sa lua ahih manin nungzuite nangawnin, hih zah a manpha zuak le hang sum tampi ngah ding hanga mizawngte kihuh zo ding hi lo hiam ci-in pammaih na sa liang hi. Tua zah a pammaih a sak, a manpha mahmah sathau gimnamtui Mary in Topa Jesu na na nilh hi. Tuni-in i piakkhiatna ah, Pasian mite ading i piakna ah, Pasian ading i piakkhiatna ah a tawm a tam, a mawng a thupi hi loin, tuni-in ei lam bang pan a hoih penpen i piak ding, manpha i sak penpen i piak ding a thupi ahi hi. Pasian in manpha sak penpen a Tapa Jesu khat bek nang le kei hong pia khin ahih manin, eite in zong manpha i sak penpen Mary bangin ah i thupitsak, i manphatsak penpen mah Jesu kiangah, Pasian khut sungah pia in Pasian mite i piak ding thupi hi. A manpha i piak nak le a hoih i piak nak le tua a manpha a hoihte kizang thei ahi hi. Piak min bek tawh i piakte pen kizang thei loin, kisilh thei loin, mi lakah zong kilakkhia ngam lo hi. Tuni-in i piakkhiatnate khatvei en kik dih ni. Pawlpi ading, Pasian ading, Pasian mite ading i piaknate le a min tawh i piak maw, ahih kei leh a hoih penpen i piak. Meigongnu i sum piakhiat zong Pasian in ah, Jesu in ah a manpha a tam in na tuatsak hi. Tuni-in a hoih le a hoih lo pen ei i dinmun tawh kituak hi a, ei i dinmun tawh kituakin a hoih penpen i piak ding nakpi takin thupi hi. A min bek tawh i piakte namtui lo hi. Mary in a manpha penpen, a hoih penpen ama kep pia ahih manin tua sathau gimnamtui inn sung teng zel hi. Tuni-in a manpha penpen na piakkhiatnate, tuni-in ah Pasian tungah na piakna, Pasian mite tungah na piakna in i biakinn sung namtuisak a, i innkuan sung namtuisak in, i minam sung, i gam i lei namtuisak ahi hi. Bang hun ciang a hoih penpen, a manpha penpen i piak ciangin ahi hi. Tuni-in na piakkhiatna, ka piakkhiatna in Topa inn sung a namtuisak piakkhiatna hi ta hen. Nambat thumna ah, tua Mary in a piakkhiat tak ciangin nungzuite in pammaih na sa hi. Khat veivei ciangin tua piakkhiatnate ei lam bang panin ah pammaih kisa thei hi. Mihing lam bang panin ah pammaih kisa, manpha lua ahih man pammaih kisa thei. Ahi zongin Mary in a manpha penpen a piak hangin ah pammaih na sa het lo bek tham loin lungkimna, lungdamna ngah hi. Tua ahih manin piakkhiatna nambat thum, lungkimna, lungdamna kingah hi. Kisik kik gen loh, lungdamna le lungkimna om hi ci-in ah kimukhia hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian ading a tawm a tam ci lo a, i hih theih bangbang ei cini tawh kituak a i piakkhiatnate in eima lungkim nading hi a, ei a piate lungdam nading hi zaw ahi hi. A taktakin Pasian pen ei piak dingin amah zawngkhal lo, amah kisam lua hi lo a, ahi zongin ah i piaknopna lungsim a deih ahi hi. Meigongnu in ama neihsun khat vei bek nek ding a neih Pasian mipa ahi Elijah tungah a piakkhiatna tungtawnin ama tungah lungdamna tawh kidim bek tham loin kialsung khempeuh ading Topa in sikin amah kisik lo hi. Abraham in ama neihsun a tapa Isaac Pasian adingin a piakkhiatna hangin kisik kik gen lo. Pasian in thupha pia in Abraham tungtawnin van le lei zahin a pha, a gahpha in a minamte, a suan le khakte pungsakin thupha pia, tuni dongin Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cici lai hi. Abraham a piakkhiatna tungtawnin kisik lo hi. Tuni in nang le kei zong Pasian itna takpi tawh i piakkhiatnate kisik kik om lo banah thupha ngahin lungdamna le lungkimna tawh Topa in hong ciahsak ding ahi hi. Tuni in pawlpi mite in Pasian ading, pawlpi ading, mission ading i piakkhiatnate, tuni in Pasian mite, Pasian ading kipia i Pasian nasemte tungah na piakkhiatna tungtawnin a ngahte hampha in a piakhiate lungdamna le lungkimna Topa in hong ngahsak ngiat ding ahi hi. Tua ahih manin tuni in Pasian mite tungah itna hong lak, Pasian nasemte tungah itna hong lak pawlpi mi khempeuh tungah Topa in a kiciangtan lo lungdamna thupha hong pia ta hen. Tua piakkhiatna pen innsung khempeuh namtui in, Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh lungdamna thu a kigen simsimin tua kigenna munah hih numeinu thu kimangngilh lo ding hi, a na cih mah bangin tuni in nang piakkhiatna tungtawnin na tangthu Topa in hong kilangsak ding a, a kimangngilh lo zahkhop dongin mihing lambang panin i ngaihsut zawh loh, piang thei dinga zong i ngaihsut ngei loh Topa ompihna, a na lamdang sepna, ama i vangliatna, ama i hong damsakna, daupaina, lungnopna, suahtakna, ki-itna, lungdamna thupha nang le na innkuan sungah hong tungsak ding ahih manin tuni in Pasian mite tungah a piakhia pawlpi mi khempeuh Topa in thupha pia ngiat ta hen.